Hej, tikilluaritsi Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut nuji eqqartussooq ima Facebookimi assi ikkunnikuuakka Instagramiminngaanniit ima nuannarineqarpallaaqimmat taavalu allaffigineqattaarlunga chatsikkut. Qanoruna aaqqikkakka, qanoq iliorivit, taava allattorlugu nalunakujunnermik qanoq imaattussanersoq videoliorlunga imaattorpunga 2 minutes annerpaamik suliarisinnaavat, taava aamma uku takutilaarusullugit. Ima inuiaat ullorsioritta cookingisimasakka. Imatut isikkoq saqqummerumaarpoq kingusinnerusukkut, ajunngikkina aallaqqaataaniit nuja qanoq aaqqissuutissanersut. Aallaqqaammut illaaruni. Taava seksioni ataaseq. Maanga killikannerlugu. Taava taakku tupeersinnaapput. Uanga ajoraluartumik nujakka naappallaarama tupeerneqarsinnaappianngillat, kisianni tupeererukkit. Tupeereriarlugit, pullatsilaariarlugit, qaavatigut imannak illaajusillugit, manissitilaariarlugit. Taava qilertarnertut tigussuat taamaallaat appasitsinnerulaaginnarlugit. Taanna kassuma tungaanut taava illaagutinik uku manissarlugit. Taava taamaaseriarlugu. Tunuppunga. Uunga imaaseriarlugit imullugit. Marloriarlugu sukangatillugu taava uku sinneruttut ataani pulatillugu. Ataani pulateriarlugit. Tigugukku qeqqani aallartikkuit imusortaaniit uku nuja qanoq taasarpa. Niusaata illua una imusumiissooq aappaa, aappaa ukunani nujainnarmut taava imusumut kapputseriarlugu aamma. Så piareerpoq. Annerpaamik 2 minut aaqqissorneqarsinnaapput, taava uanga ugguuna imannak nakkarnaveeqqusertarpakka, sioqarama naatsunik. Taava hårsprayilaaginnariarlugit, piareerpoq, ulloq naavillugu taama isikkoqassapput. Ugguuna imunera imaattoqqallutik. Taava kisianni soorlu ammukartuulissagaluaruit taskerniitsitsisinnaavutit hårsprayeqarmat, Matasimi peqartarpoq 19 kroner ippassaq pisivunga. Neriuppunga nuannarissagit, takoqqiliivippunga aasiit, qujanarlu isiginnaaravit. Bye.